Tsis tau nrog koj koom ua ib cuab, sau ua ib yig, pw ib lub txaj, los twb tau nrog koj koom tuag ib lub qhov ntxa. Zoo siab ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no los peb kuj rov qab los sib ntsib dua. Hnub no los kuj npaj tau txoj me dab neeg muaj lub npe hais tias tsis tau nrog koj koom ua ib cuab, koom ua ib yig, tsis tau nrog koj pw ib lub txaj, los twb tau nrog koj koom tuag ib lub qhov ntxa. Txoj dab neeg ntawm no los kuj npaj tau los kuj yog txoj dab neeg tu tu siab tas zog li thiab. Yog li no peb mus noog xws li tom ntej no tau. Txawm nyob rau hauv ib lub zos pom huab zig, cua tuaj txias zias, txawm muaj ib co me nyuam tub me nyuam ntxhais nyob rau puag nram tiaj ua si rau nram ib lub rhav tiaj. Txawm muaj ib tug me nyuam tub thiab ib tug me nyuam ntxhais, mas ob tug no yeej ua ke los mus tas lig, nkawd yeej ua si ua ke. Tus me nyuam tub ces lub npe hu ua Pob Zeb, tus me nyuam ntxhais ces lub npe hu ua Paj Nra. Paj Nra thiab Pob Zeb nkawd ces Paj Nra kuj yog tias phauj yug, ho Pob Zeb ces kuj yog tias tus dab laug cov kwv tij sab nraud yug. Tiam sis muab hais los ces kuj yog hais tias phauj tub thiab dab laug ntxhais. Yog li no Paj Nra Pob Zeb nkawd ces nkawd yeej ua ke li no los mus tas li. Lub caij lub nyoog twb dhau los tau ib nyuag ntu tom qab no, uas yog hais tias Paj Nra thiab Pob Zeb nkawd twb loj ntau plaws hluas nkauj ntau plaws hluas nraug lawm. Yog li no los Paj Nra thiab Pob Zeb nkawd yeej tseem mus ua ke tas zog, mus ua teb los yeej mus ua ke, mus txiav taws mus nqa dej los ob leeg yeej mus ua ke, taug ib txoj kev koj ua ntej ho kuv lawv qab. Tiam sis koj thiab kuv ces zoo yam li muag nus xwb. Yog li no thaum no tej neeg zej zog pom, ces tej neeg zej zog yeej nug rau nkawd hais tias, neb sib tham lawm los yog ua li cas, nej yuav ua ke nrwb nraim rau txhua txhia qhov xwb? Thaum no los nkawd kuj tseem teb rau tej phooj tej ywg, tej neeg zej zog, tej niam txiv ob cag peb txhais hais tias, wb tseem yog muam thiab nus xwb os. Twb yog kuv tsis muaj luag es kuv thiaj li tuaj yaum nws nrog kuv mus, kom wb ho muaj luag tham pem kom taug kev xab laj laj mus. Twb yog kuv tsis muaj khub es kuv thiaj li tuaj yaum kuv tus nus nrog kuv mus taug kev kom xab laj laj nyob, kom mus dhau kev thiab kom xob deb deb xwb os. Yog li no nkawd yeej teb li no rau cov niam cov txiv ob cag peb txhais nyob rau tso puag tom tej. Yog li no luag tej xav tias ntshe nkawd yog hluas nkauj hluas nraug li lawm no. Ua li cas nyob rau xyoo ntawd tseem ncaj nkaus rau lub caij uas ua teb rog rog nplej ntawd. Yog li no muaj ib hnub ces Pob Zeb thiaj li txawm mus nrog rau Paj Nra mus ua teb. Hnub ntawd ces Pob Zeb thiab Paj Nra nkawd txawm mus ua teb, nkawd txawm maj mam taug kev mus thiab sib tham sib tham luag ntxhi mus. Ua li cas thaum ntawd ces Pob Zeb thiab Paj Nra nkawd ib co phooj ywg txawm caum lawv qab tuaj mus, lawv khiav khiav tuaj mus caum cuag kiag Pob Zeb thiab Paj Nra. Ces lawv txawm hais kiag rau Pob Zeb thiab Paj Nra nkawd tias, Au, neb tuaj mus teb thiab los? Thaum no ces Pob Zeb Paj Nra nkawd tias, Yog mas, wb tuaj mus teb thiab. Nej mus teb thiab los? Lawv thiaj teb tias, Yog mas. Ces Pob Zeb thiaj li hais kiag rau cov phooj ywg ntawd hais tias, Wb los mus teb ob leeg xwb, wb kuj tham tham pem thiab, tiam sis mas kuj tsis lom zem thiab ces peb kuj mus ua ke. Lawv thiaj li luag zom zaws rau Pob Zeb hais tias, Peb li peb tsis muaj khub ces peb li mam mus peb ua ntej, neb maj mam lawv qab. Neb ob khub hluas nkauj hluas nraug ntawm ko peb tsis xav cuam tshuam neb os. Thaum ntawd Pob Zeb thiaj li tsis pom qab teb li cas, lawv thiaj li mus kiag lawm. Pob Zeb thiaj ntsia ntsia rau Paj Nra, Paj Nra thiaj ntsia ntsia rau Pob Zeb. Pob Zeb thiaj hais rau Paj Nra tias, Ua li cas cov neeg zej zog thiab tej phooj tej ywg yeej hais li no rau wb tas li xwb, es wb tseem yog hluas nkauj hluas nraug thaum twg lawm ne? Thaum no Paj Nra thiaj li hais tias, Tej zaum wb ua ke tas li lawv thiaj li xav li ntawd rau wb xwb os, tiam sis mas txhob xav li cas. Ces hnub ntawd nkawd txawm mus ua teb, nkawd twb mus ua teb uas yog tias nkawd twb mus dob dob nplej, lub sij hawm thaum uas noj su ces nkawd txawm los zaum noj su. Yog li no ces Pob Zeb thiaj hais rau Paj Nra tias, Paj Nra, ua li cas cov niam cov txiv tej phooj tej ywg hais li ntawd rau wb tas li, es tsis yog tias lawv nkag siab yuam kev tias wb sib tham los ho yog? Thaum no Paj Nra thiaj teb rau Pob Zeb hais tias, Tej zaum lawv yeej nkag siab yuam kev tias wb sib tham li lawm. Yog li no luag tej neeg zej zog twb hais li ntawd, luag twb hais thoob zej thoob zos los ces wb kuj sib tham kiag xwb. Thaum no Pob Zeb kuj hais tias ub tsis ua li ntawd, wb twb yog phooj yog ywg xwb ne. Pob Zeb txawm tsis kam ua Poj Nra tus hluas nraug thiab, thiab Pob Zeb txawm tsis kam lees. Yog li no hnub ntawd nkawd twb ua teb tsaus ntuj, ces nkawd thiaj li tau los mus tsev lawm. Ua li cas kaj ntug hnub rau lub siab, ces Paj Nra txawm tuaj mus nrog Pob Zeb ua teb. Hnub ntawd ces Paj Nra tuaj mus nrog Pob Zeb ua teb. Yog li no lawv twb ua teb thaum uas sab sab tshav kub kub lawm, ces lawv thiaj li tau los so. Ces thaum no Pob Zeb niam thiaj li nug rau Paj Nra tias, Ab, me ntxhais Paj Nra, koj twb tuaj nrog Pob Zeb ua teb thiab neb twb ua si li no, es tsis yog tias neb sib tham lawm los? Thaum no Paj Nra thiaj li teb rau Pob Zeb niam tias, Ntuj, niam dab laug, nej tej tub ces zoo nraug li twb tsis kam tham peb li os, es wb yuav cas sib tham na, hais tsis zoo muag nus xwb mos. Yog li no ces Pob Zeb niam thiaj li hais tias, Yog tias nej sib tham no los zoo thiab mas, koj los kuj yog ib tug ntxhais uas coj lus tog thiab hais lus zoo thiab, thiab koj niam thiab koj txiv peb los kuj sib txheeb thiab ces peb los kuj yog tib co thiab xwb, ces nej sib tham los peb yeej pom zoo nej sib tham li thiab os. Yog li no thaum ntawd ces Pob Zeb los kuj nyob ntawd thiab. Pob Zeb ces tsuas tau luag luag ntsia lawm xwb, luag luag tiam sis mus tsis kam tig mus rau tom nkawd, ntsia mus rau puag tim tej laj roob tsuas tau luag luag cia xwb. Yog li no ces Paj Nra thiaj teb hais tias, Pob Zeb lawv twb tsis kam tham peb, ntshe tej zaum ntshe yuav tsis tau sib tham li os. Thiab nej tej tub zoo nraug tsis kam tham peb, yog nej tej tub kam tham peb mas tau kawg, peb mas peb nyiam nyiam nej tej tub kawg li thiab. Yog li no ces lawv txawm sib sib tham rau tseg li ntawd xwb. Ces hnub ntawd lawv twb ua ua teb tsaus ntuj, ces lawv thiaj li tau rov qab los mus tsev. Thaum los txog ntua pem pem tsev pem no xwb, lawv txawm ua mov noj ruag ruag ces thaum ntawd ua li cas Pob Zeb txawm mus da dej tag nrho los txog ntua, hnav kiag khaub ncaws tsheb kwb khiv thiab khaub ncaws du lug lug tsheb khiv lawm xwb ntag. Yog li no ces Pob Zeb niam thiaj txawm hais rau Pob Zeb hais tias, Ua li cas na Pob Zeb, koj yuav mus dab tsi? Thaum no Pob Zeb thiaj teb rau Pob Zeb niam tias, Twb yog kuv yuav mus nram cov phooj ywg es peb yuav mus tham hluas nkauj xwb os. Yog li no ces Pob Zeb niam thiaj hais tias, Yog tias yuav mus tham hluas nkauj no lauj no ces cia li mus nrog Paj Nra nyob xwb los mas, nej twb ua ke lawm, Paj Nra thiaj yog tus uas swm ncauj swm lus, cia li mus nrog Paj Nra nyob, thiab Paj Nra thiaj li yog ib tug uas yog hais lus zoo thiab hais lus tog, es cia li mus nrog Paj Nra nyob xwb mas. Thaum no ces Pob Zeb thiaj li hais tias, Cia mus nram cov phooj ywg seb ib pliag zoj, es yog tias mus no lauj los li mam mus, mus nrog Paj Nra nyob ib pliag. Tiam sis mas Pob Zeb tuaj ces Pob Zeb cia li ncaj qha tuaj tom Paj Nra lawm. Hmo ntawd Pob Zeb txawm tuaj nrog Paj Nra nyob nyob ces ua li cas nkawd txawm sib tham mus sib tham los ib pliag zoj, ces nkawd cia li sib tham mus sib tham los, ces nkawd cia li pauv lus hais lus, hais ib yam li kev hluas nkauj kev hluas nraug li lawm. Ces thaum no nkawd cia li pib muaj txoj kev hluas nkauj hluas nraug, uas yog tias pib muaj txoj kev hlub, txoj kev sib nco, txoj kev khib kuv, txoj kev khib koj, txij kiag hmo ntawd los li lawm. Yog li no txhua txhua hmo ces Pob Zeb yeej mus nrog Paj Nra nyob. Txhua txhua hnub ntawd ces Pob Zeb thiab Paj Nra nkawd yeej pauv zog ua teb ntws rau txhua txhua txhia qhov chaw. Tiam sis mas thaum no lauj, yus yuav teb rau tej neeg zej zog tej phooj tej ywg hais tias wb twb sib tham ua hluas nkauj hluas nraug lawm no los kuj tsis zoo thiab lauj. Yog li no ces yus ho yuav hais tias wb tseem yog muag nus thiab no los ua cas nws thiab yus twb ho yog hluas nkauj hluas nraug lawm thiab. Ces nkawd ces nyuaj nyuaj tas zog li thaum no. Neeg zej zog pom nkawd ces nkawd nyuaj nyuaj. Thaum twg nkawd pom kiag tej neeg zej zog ces nkawd yeej lug kev kom lawv tsis txhob tau nrog nkawd tham lus, lawv thiaj li tsis nug qhov ub nug qhov no xwb ntag. Ces li no ces lub caij nyoog twb dhau rau puag tom qab no, uas yog hais tias Pob Zeb lawv twb ua teb tag, Pob Zeb lawv twb muab Pob Zeb lawv cov nplej cov qoob cov loo sau coj mus tsev tag lawm. Thaum no ces tshuav Paj Nra lawv cov teb los tias tshuav Paj Nra cov nplej tseem hlais tsis tau tag li thiab tseem tsis tau ua tag. Yog li no ces Pob Zeb kuj txawm tuaj nrog Paj Nra ua teb txhua txhua hnub xwb. Thaum no ces Pob Zeb txawm tuaj nrog Paj Nra ua teb txhua txhua hnub li ntawd. Ces thaum no Paj Nra niam Paj Nra txiv thiaj mam ntsia ua li cas Pob Zeb yuav tuaj nrog Paj Nra ua teb txhua txhua hnub li lawm. Thaum no ces Paj Nra niam Paj Nra txiv li mam teb rau Pob Zeb hais tias, Pob Zeb, ua li cas koj yuav tuaj nrog Paj Nra ua teb txhua txhua hnub li no? Es yog li no koj twb pom Paj Nra zog txhua txhua hnub li no, koj tsis ntshai hais tias ib tsam lwm xyoo ces Paj Nra mus pauj tsis tag koj cov zog no los? Yog li no ces Pob Zeb kuj txawm tsis paub yuav teb li cas rau Paj Nra niam thiab txiv. Yog li no ces Pob Zeb thiaj txawm teb rau Paj Nra niam thiab txiv hais tias, Tsis ua li cas li os, twb yog tias kuv tuaj no los kuv tsis yog tias yuav tuaj pauv zog, Kuv tuaj no ces kuv cuag tuaj pab Paj Nra ua teb xwb, twb yog tias Paj Nra wb tau sib paub los thiaj kuv thiaj tuaj pab Paj Nra ua teb xwb. Es Paj Nra nej twb sib paub ntev ntev los mus lawm saib neb tsis yog los? Paj Nra wb yeej sib paub ntev ntev los mus lawm thiab mas, tiam sis mas twb yog tias ib ntus no ces Paj Nra wb los kuj loj lawm thiab, ces wb txawm muaj txoj kev hais tias wb xav hais tias wb ob tug me nyuam los nyob ua ke tas li. Tej neeg zej zog tej phooj tej ywg los thiaj hais rau wb hais tias wb yog hluas nkauj hluas nraug xwb no, ces wb thiaj xav xav ces wb txawm cia li sib tham lawm. Thaum no ces Paj Nra txiv kuj tsis hais dab tsi ntau thiaj hais rau Pob Zeb tias ua li ntawd mas, yog neb ob tug me nyuam ho xav tias neb ho sib tham no los ib qho zoo thiab. Nej niam nej txiv thiab peb los kuj yog sib sib txheeb tas zog, tib co thiab xwb ces nej sib tham los haj yam zoo thiab. Koj los kuj yog ib tug hais lus tog thiab hais lus zoo thiab ces nej sib tham los haj yam zoo, peb cov ua niam ua txiv los haj yam zoo siab xwb. Es ib hnub tom ntej yog neb ob tug me nyuam ho xav hais tias neb lam sib tham lam sib paub ua nkauj ua nraug ua muam ua nus xwb, neb ho tsis sib sau no los tseg, ho yog tias neb sib sau no los haj yam zoo xwb. Thaum no ces Pob Zeb thiab Paj Nra nkawd hnov Paj Nra txiv teb li no, ces nkawd zoo siab tas zog li lawm. Thaum no ces lawv twb ua teb tag, yog li no ces twb tom qab no ces lawv txawm muab Paj Nra lawv cov nplej ntawd ua ruag ruag tag thiab Paj Nra cov qoob cov loo sau mus tsev tag li lawm. Thaum ntawd ces ncaj kiag lub caij uas yuav los txog 50 ntawd, ua li cas txawm muaj ib tug tub hluas thiab ntxog rau ib tug los pav, hais tias ob txiv tub no los mas txawm tuaj mus ua lag ua luam txog rau hauv Pob Zeb thiab Paj Nra lawv lub zos. Yog li no ces lawv txawm mus ua luam ib chim ces txawm tuaj mus so rau hauv Paj Nra lawv lub tsev. Thaum uas tuaj mus so rau Paj Nra lawv lub tsev, ces Paj Nra txiv thiab tus los pav ntawd nkawd txawm sib sib tham ib pliag zog. Ces Paj Nra txiv txawm hais rau tus los pav ntawd hais tias, Ob, nej tuaj mus khoom li no thiab nej ua lag ua luam li no, nej ho ua luam li cas rau li cas thiab nej ho puas muaj nyiaj li cas thiab? Yog li no ces tus los pav no thiaj teb rau Paj Nra txiv hais tias, Kev kam ua lag luam li no mas nyuaj heev vim rau qhov tias yuav muaj neeg phem nyob tom tej txais yus kev thiab yuav muaj neeg phem nyob tom tej huab no haus rau yus. Tiam sis mas ob leeg ob txiv tub yam wb no ces tsis ntshai thiab lauj. Tiam sis mas tsis nco qab hais ib lo lus rau koj lawm. Twb yog puas tas ntawd kuv tus me tub los txog ntawd, kuv tus me tub tias nws nyiam nyiam nws tus me ntxhais li ntawd no. Yog li no ces koj los ho xav li cas thiab? Es yog li no koj puas kam koj tus me ntxhais mus ua kuv tus me nyab? Vim rau qhov tias kuv yeej pom koj tus me ntxhais los yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab, kuj yog ib tus ntxhais uas loj siab thiab ntxim tias zoo mus ua nyab kawg nkaus li lawm. Thaum no ces Paj Nra txiv thiaj li teb rau tias, Tej tub tej ntxhais no, tej ntxhais no ces yeej yug rau saum qhua xwb tiag. Peb yug ntxhais rau nej, nej yug ntxhais rau peb xwb, ces nyob rau ntawm nej xwb tiag. Ua li tej laus hais os, leej twg npaj ntev ces twg sev, twg npaj ncaj ces twg nyab xwb tiag. Yog li no ces leej twg xub nqis tsev ces leej twg yog tus tau xwb. Thaum no ces tus los pav no thiaj teb rau Paj Nra txiv tias, Ua li ntawd na, yog li na, ces koj tus me ntxhais rau kuv tus tub es mus ua kuv tus me nyab na. Thaum no ces nkawd txawm sib sib tham ces nkawd txawm cia li tso tseg lawm. Txij kiag thaum ntawd los mus, ces Pob Zeb txawm tuaj mus nrog Paj Nra nyob. Ua li cas Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv txawm hais lus phem phem rau Pob Zeb lawm hais tias, Nej thiab peb no yog dab laug, thiab nej thiab peb no ces yog muam phauj thiab dab laug xwb. Koj niam thiab koj txiv peb ces sib sib txheeb tas zog li tib co xwb. Tsis xav kom neb ob tug me nyuam los sib tham, tsam lub qab lam ntsuj ntsis. Nej txawj sib hlub no ces peb ua kev neej kev tsav zoo rha qub tuaj. Nej ho tsis txawj sib hlub ces ua rau peb neej kev tsav yuav ua chaw sib dub muag. Yog li no ces neb ob tug me nyuam txhob xav li cas thiab. Es nej thiab peb los kuj yog tib co thiab xwb, neb los kuj yog muag nus, ces cia neb tsis txhob sib tham los zoo dua. Thaum no los Paj Nra thiab Pob Zeb nkawd kuj teb rau Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv hais tias, Ua li cas neb ho tsis hais thaum ntxov no? Niaj hnub nim no nej twb mam hais, ces tej zaum wb yuav tsis kam sib tso lawm. Thaum no ces Paj Nra niam thiab Paj Nra txawm chim phem phem rau Pob Zeb li lawm. Txij kiag thaum ntawd los ces Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv txawm lus phem phem rau Pob Zeb, thiab Pob Zeb tuaj los txawm tsis hu Pob Zeb li lawm ntag, tsis tshua xav hais lus zoo rau Pob Zeb npaum twg lawm. Pob Zeb hais lus zoo los yeej tsis tshua xav teb, Pob Zeb hais li cas los yeej tsis tshua xav teb Pob Zeb pes tsawg lawm. Nkawd ces tsuas nyob ntawd. Yog tias tus tub hluas ntawd tuaj no ces nkawd hu luag ntxhi mus nrog Paj Nra tham xwb. Tiam sis yog tias Pob Zeb tuaj no ces nkawd ces dub muag txig xwb. Txawm hais tias Paj Nra twb nyob kiag hauv tsev los Paj Nra niam Paj Nra txiv nkawd ces yeej hais tias Paj Nra tsis nyob lawm li no xwb. Yog li no ces thaum no Paj Nra thiab Pob Zeb nkawd txawm tsis tau sib cuag li lawm lauj, ces nkawd txawm sib sib nco tas zog thiab no kho kho siab tas zog li. Cia li no nkawd twb tsis tau mus sib ntsib, lub sij hawm twb dhau los tau 10 tawm hnub tom qab no lawm. Yog li no ces Pob Zeb thiaj sau tau ib rab ntawv tuaj mus rau Paj Nra hais tias, Tsab ntawv hauv mas tseem sau cov ntsiab lus hais tias, yog hais tias Pob Zeb tsis tau paj nrag, ces yeej tsis muaj leej twg uas yuav tau paj nrag li lawm. Yog hais tias Pob Zeb tsis tau paj nrag, ces hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug txiv neej twg yuav los tau paj nrag. Txawm yuav ciaj los ciaj, tuag los tuag, Pob Zeb yeej yuav ua kom tau paj nrag xwb. Thaum no ces paj nrag thiaj li sau ib tsab ntawv teb rau Pob Zeb hais tias, Pob Zeb, rub lub siab ntev ntev os, li cas los kuv yeej yog koj tus xwb. Tag nrho ntawm kuv tus kheej lub cev ntawm no ces yeej yog koj li xwb os. Thaum no Pob Zeb los kuj txawm nyeem tsab ntawv ntawd tag xwb, ua li cas lub sij hawm twb dhau los tau ib nyuag ntu tom qab no, ua li cas txawm muaj ib hnub ces Pob Zeb thiaj li mus nrog Paj Nra nyob. Thaum ntawd los tus tub hluas ntawd kuj tuaj thiab, ces li no Paj Nra los kuj dhuav dhuav tus tub hluas ntawd kawg nkaus li lawm. Ces Paj Nra thiaj li hais rau Pob Zeb tias, Pob Zeb, koj nrog kuv rau wb mus ncig zej ncig zos ua si os. Thaum no ces Pob Zeb thiaj li tias, Ua li ntawd mas. Ces Pob Zeb thiaj li tau coj Paj Nra mus ncig zej ncig zos ua si lawm. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li hais rau Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv hais tias, Neb tus ntxhais twb tsis nyiam kuv li, thiab neb tus ntxhais no nws twb muaj niam hluas nraug zoo zoo lawm. Yog tias neb kam neb tus ntxhais no yuav kuv na, kuv yuav hlub tau neb tus ntxhais ntawm no, vim kuv niam thiab kuv txiv peb yog neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj, peb lag luam mus rau qaum teb qab teb, peb yog neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj, kuv yuav hlub tau Paj Nra tsis pub Paj Nra txom nyem. Yog li no neb ho puas kam Paj Nra rau kuv li cas thiab? Yog tias kuv tuaj nqis tsev hais. Thaum no ces Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv txawm teb ntua rau tus hluas ntawd tias, Tau kawg, yog tias koj muaj rab peev xwm tuaj nqis tsev hais kiag, ces kuv tus ua txiv no kuv li mam quas kiag Paj Nra rau koj thiab xwb. Kuv yeej yuav muab kiag Paj Nra los rau koj thiab xwb, tiam sis mas ntshai ib tsam ces koj hais tau xwb ua tsis tau. Yog li no ces kuv thiaj li tsis muab rau koj. Yog li no ces nws thiaj li tias ua li ntawd, ces nws mus tsev mam li mus thov mej koob thov phij laj niam tais ntsuab, rau rau cov kwv cov tij li mam tuaj nqis tsev hais. Yog li no ces tus tub hluas ntawd txawm los mus tsev lawm. Nyob li ntawd Paj Nra thiab Pob Zeb os mus ua si ncig zej los ncig zos, ncig lub zej mus rau lub zos, mus rau qab zog mus rau qaum zos zoo siab luag ntxhi. Tiam sis nkawd twb tsis paub hais tias kev nyuaj siab ces twb rau ntuj nti rau tau hauv ntej, twb tsis paub. Ua li cas nyuam qhuav tau peb hnub tom qab xwb txawm pom lawv tuaj lawm ntag. Thaum lawv tuaj txog ntua hauv tsev, ces lawv txawm tuaj nqis tsev hais lauj, lawv txawm nqis tsev hais. Hais tag lawv hais ces Paj niam Paj Nra txiv lawv kuj teb rau lawv hais tias, Nyob rau ntawm nej xwb nws peb tus ntxhais ces nej tsis nyuaj. Yog li no ces lawv txawm sib sib tham ib chim. Yog li no ces txog ntua thaum kawg lawm ntag, thiaj li tias cia hu tus me nyuam los nug seb tus me nyuam ho puas nco li cas thiab tus me nyuam ho puas nyiam li cas. Thaum no ces hu tus me nyuam los nug. Yog li no thiaj hu kiag Paj Nra mus txog ntua. Thaum ntawd ces Paj Nra thiaj li hais rau lawv hais tias, Nyob li ntawm nej tus tub ntawm no ces yeej zoo nraug kawg. Kuv yeej nco tau ob hnub ntawm ib nej tus tub ntawm no yeej tuaj tham tham kuv yeej tuaj nrog kuv nyob nyob. Tiam sis qhia kiag rau nej na, nej tus tub ntawm no kuv tsis nyiam thiab kuv yeej tsis kam yuav vim kuv muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm. Yog li no thaum ntawd Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, txawm tus me nyuam hais li no los yeej kawg yuav. Wb ua niam wb ua txiv hais tias yuav ces cia li yuav xwb. Thaum no ces Paj Nra thiaj teb kiag rau Paj Nra niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, ua li cas txij kiag thaum kuv me loj hlob los no, kuv yeej tsis tau ho cav neb ib los cem neb ib los, tsis tau ua siab neb ib zaug li. Ua li cas hnub no nej yuav muab kuv muag mus nkaus muag tus tsiaj, muag mus nkaus li muag tus npua, es neb cia li muab kuv yuav yuav thiab tug kuv twb tsis nyiam thiab kuv twb tsis hlub. Thaum no ces lawv thiaj li hais zom zaws hais tias, Tus me nyuam hais li ntawd lawm seb neb ob tug ua niam ua txiv thiaj teb li cas? Thaum no Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv thiaj hais kiag ib zaj khaus vos tuaj rau Paj Nra hais tias, Koj ntag, thaum me los loj hlob li no ua cas tus me nyuam dab tsi loj hlob los txog, ua li cas hnub no wb ntshai ntshai tsam ces koj lub neej txom nyem, ntshai ntshai tsam koj tau lub neej txom nyem, wb thiaj li yuav muab koj quas mus rau luag, thiab muab koj quas mus rau tus neeg uas muaj nyiaj txiag nplua nuj. Thaum ntej no koj lub neej twb tsis tau khwv khwv lawm na na. Ua li cas me nyuam dab tsi yuav mus tawv luaj tsis mloog lus li? Thaum no Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv los hais ib zaj khaus vos tuaj mus rau Paj Nra thiab xwb. Paj Nra thiaj li nkag plho rau tom txaj lawm. Hnub ntawd lawv hais ib hnub yuav luag rau ntuj, lawv thiaj li hais kiag rau Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv tias tus me nyuam yeej tsis kam kiag tiag tiag li lawm. Yog li no neb ob tug ua niam ua txiv hais li cas, peb los tsis pom qab tua npua li thiab neb hais li cas? Thaum no ces Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv cia li hais kiag hais tias tus me nyuam tsis kam los txog tag kis hnub zoo ces cia li mus kiag lawm xwb, wb li mas yuav ntiag mus xwb ntag. Yog li no ces npua kav tsij tua ntag, npua kav tsij tua, nqaij kav tsij haus, noj nqaij lawm tag, ces yus yuav yeej kawg mus xwb, tej me nyuam no yog yus yug, yus yeej paub lub siab tag lawm. Thaum no ces lawv thiaj li tua npua lawm neeg zej neeg zos, txhoov nqaij dib dib nrawb nrawb, noj nqaij zaum pes zog, tua npua lom zem ntws luag ntxhib ntxhi. Li ntawm Paj Nra ces nyob hauv txaj kaus muag ntws si. Thaum no nyob li ntawm uas Pob Zeb os, nyob rau puag nram tsev ces kaus muag ntws si, xav zoj hais tias hnub no lawv tuaj nqis tsev hais tias tiag tiag lauj, yuav ua li cas hnub no. Ces Pob Zeb txawm muab tau Pob Zeb txiv rab phom los txog, ces Pob Zeb txawm muab Pob Zeb txiv rab phom coj kho kho tag ntag. Yog li no hnub ntawd lawv twb hais tag. Yog li no ces txog ntua thaum uas lawv yuav mus tsev, uas yog tias kaj ntug hnub kaj, yog li no ces lawv thiaj li hais kiag rau Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv hais tias, neb ob tug ua niam ua txiv, hnub no neb tus ntxhais tsis kam yuav los neb hais tias kam yuav, yog neb me tub me nyuam. Yog li no peb yuav hais rau neb, yog tias nej tus ntxhais yuav peb tus tub mus txog, nej tus ntxhais tsis kam yuav peb tus tub, nej tus ntxhais noj tshuaj, ua ub ua no, nej tus ntxhais txaj neej txoj sia, neb hais li cas? Thaum no ces Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv hais kiag tib los hais tias, nej muab kiag kaum choj rau plaub saum rooj saum no, ces peb tus ntxhais quaj kiag nrog nej mus. Hnub qab nram lub nris nws tsis kam yuav nej, nws noj tshuaj li cas lawm no los cia li tag dawb xwb, thiab peb li mam rov qab muab nej cov nyiaj nqi rhoob rau nej, es tias peb tus ntxhais ces peb mam rov qab yuav xwb. Tiam sis wb ua niam ua txiv ces wb yeej paub zoo hais tias wb tus ntxhais ntawm no ces yeej zoo ib yam li lub siab xav thiab xwb ntag. Thaum no ces lawv thiaj muab kiag kaum choj rau plaub saum rooj no. Ces thaum no lawv thiaj li txog ntua lub sij hawm uas los mus, lawv txawm hais kiag rau Paj Nra tias mus lawm. Thaum no ces Paj Nra tsis kam mus los lawv cab zoj, Paj Nra tsis kam mus los lawv yuam ntiag. Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv ces cem tas zog tias kav tsij mus, nyob los tsuas tau ua nkauj laug lawm xwb. Koj tus hluas nraug zoo zoo ntawd na nws yeej tsis hlub koj tiag. Hlub koj tiag yeej tuaj yuav koj lawm mas, tsis hlub koj tiag thiaj tsis tuaj yuav koj, kav tsij mus. Thaum no lauj, ces Paj Nra chim chim siab tas zog, kaus muag ntws si nrog lawv los mus. Thaum uas lawv tawm plaws ntawm lub taw rooj ces Paj Nra qw nrov nrov thiab quaj nrov nrov hu rau ntawm Pob Zeb lub npe tias Pob Zeb pab kuv, nws qw nrov nrov tas zog quaj nrov nrov. Thaum no ces Pob Zeb nyob nram tsev paub tias Paj Nra lawv mus tiag tiag tiag, ces Pob Zeb thiaj li khuam hlo Pob Zeb txiv rab phom rau tom rab qaum ntag. Pob Zeb thiaj tuaj txog ntua pem no, tab tom Paj Nra lawv tawm txog ntua rau puag nram tiaj, uas yog tias nyuam qhuav tawm kiag ntawm Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv lawv lub taw rooj mus li ntawm uas ob dag los peb dag rau puag sab nrad xwb. Pob Zeb tuaj txog ntua ntawd ces Pob Zeb thiaj li toj rog, lawv thiaj li hais kiag rau Pob Zeb hais tias tam sim no yog peb poj peb sev lawm, koj tseem muaj cai yuav los txwv, koj tseem los tuav thiab koj tseem los cheem thiab, peb tus nyab thiab peb ua plaub ua ntug rau koj. Pob Zeb thiaj rho loo phom teb no poog rau Paj Nra tam sim ntawd, tib teb Paj Nra taub hau ces Paj Nra cia li tuag kiag lawm lauj. Thaum no ces Pob Zeb thiaj khiav kiag mus khaws kiag Paj Nra. Pob Zeb thiaj hais kiag rau Paj Nra tias Paj Nra, koj ua lub siab ntev tos kuv nawb mog. Thaum no ces tej neeg zej zog nyob rau tom tej ua cas peb txhais ces ntshai li ntshai cia li yoob tag, ntshai li ntshai tias ua li cas es Pob Zeb txawm cia li tuaj muab Paj Nra tua lawm lauj. Ces thaum no ces lawv ntshai li ntshai lawm xwb. Thaum uas lawv pom kiag tias Pob Zeb muab Paj Nra tua li no lawm, ces lawv tog niam tog txiv nyob rau puag thaum ub los lawv txawm los hais kiag rau Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv hais tias thaum no nej tus ntxhais twb tuag li no lawm, ces peb tsis yuav nej tus ntxhais lawm, peb yuav peb qhov nyiaj lawm xwb. Thaum no Paj Nra niam Paj Nra txiv tsis paub ua li cas lauj, tsis pom qab ua li cas, chim lub siab tas zog rov qab muab lawv qhov nyiaj rau lawv. Yog li no ces thaum ub txheej no thaum ub, yog tias ib tug neeg twg lub siab phem tau tua ib tug neeg lawm, ces yeej kawg siav pauv siav xwb ntag. Ces thaum no lawv thiaj li hais kiag hais tias Tub Zeb tau muab Paj Nra tua li no lawm, ces yeej kawg Pob Zeb coj Pob Zeb mus tiag qab nees lawm xwb. Thaum no Pob Zeb thiaj teb ntua rau lawv tias Pob Zeb yeej zoo siab tiag qab nees, Pob Zeb yeej zoo siab lawm. Thaum no lawv thiaj li coj Pob Zeb mus tiag qab nees lawm xwb lauj. Txhua txhua tus neeg uas tuaj saib Paj Nra, tuaj quaj rau Paj Nra, ces lawv yeej so nrwg los mus so rau Pob Zeb, yeej muab Pob Zeb ntaus ntaus tas zog. Ces Pob Zeb ces yeej sab sab tas zog li lawm. Txog hnub uas lawv coj Paj Nra coj mus zais, lawv mus khawb tau lub qhov xeev loj loj tas zog li. Ces lawv txawm coj li coj Pob Zeb mus txog rau tid, Pob Zeb quaj quaj, Pob Zeb thiaj li hais rau lawv hais tias, vim nej ua niam ua txiv, nej txiav wb txoj kev sib hlub, hnub no kuv thiaj txiav txim siab muab Paj Nra tua. Wb ob leeg tau tuag ua ke lawm wb yeej zoo siab, vim rau qhov wb txoj kev hlub tseem loj tshaj lub ntuj thiab loj tshaj daim av. Hnub no wb ob leeg tuag lawm wb yeej zoo siab lawm nawb mog. Nej ua niam ua txiv tsis txhob tos wb lawm, vim nej txoj kev ntshaw nyiaj nej tub ntxhais thiaj li ploj, vim nej txoj kev ntshaw kub nej tub ntxhais thiaj li pawg. Ces zaum no wb yuav mus lawm nawb mog. Yog li no wb yuav tsis thov rov qab los ua neeg ntiaj teb ib zaug ntxiv rau neb li lawm, vim rau qhov tias nej siab dub heev, wb yuav mus sib hlub nyob rau hauv dab teb lawm xwb. Thaum no ces Pob Zeb quaj quaj tag li no ces nws cov txiv txhua leej txhua tus, Thaum no lawv mam nco tig xav lauj, tu tu lub siab tas zog, ces lawv txawm cia li muab pob zeb pauv kiag rau hauv ces txawm muab pob nra rau kiag saum toj lawm xwb. Thaum no ces lub sij hawm twb dhau los tau ib nyuag ntu tom qab no, ces lawv li mam xav tau tias ua li cas, vim yog hnub ntawd yus txhob ntshaw ntshaw nyiaj es txhob muab yus tus ntxhais qua rau sab nraud, ces hnub no yus twb muaj ntxhais muaj vauv. Vim yog hnub ntawd luag txhob ntshaw ntshaw nyiaj, luag txhob muab luag tus ntxhais qua mus rau sab tod, ces hnub no yus twb muaj tub muaj nyab. Thaum no ces ob tog laus li mam rov qab los sib kho, txawm ob tug me nyuam yuav ua li ntawd los los ob tog laus yuav thov los sib hlub, yuav rov qab los ua dab laug thiab ua muam phauj, kev neej kev tsav tsis zoo li qub no. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, txoj me dab neeg muaj lub npe hu hais tias txawm tsis tau nrog koj koom ib txaj, los twb tau nrog koj tuag ib lub qhov ntxa. Kuv kuj muab piav los txog thiab kuv kuj muab piav los xaus txij no, es thaum kawg no muaj lus rau ntau rau txhua tus.